हेलो गाइस, सो आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ माई ट्रिप टू कैंचीधाम and it was a very fun trip except for the fact that we had to change our travel medium like a billion times. This was our first train that we took from Bhopal to Delhi. This was 3 hours late, so we missed the connecting one to Kainchidham. Now we had to book another train which was a couple hours late. फिर कैंचीधाम हम लोग बिल्कुल रात में पहुँचे। कैंचीधाम भी नहीं, हम काठगोदाम पहुँचे। वहाँ से हमने गाड़ी ली कैंचीधाम तक एंड हम लोग फाइनली सुबह 5 कैंचीधाम पहुँच गए थे। And we were all so tired that we literally immediately just slept. So हम लोग सो के तो उठे हैं अभी after the tumultuous journey. बट बाहर ये मौसम है एंड विल बी गोइंग एनी वे बिकॉज ऑब्वियसली आए हैं तो दर्शन तो करेंगे। आई लुक डिस्ट्रॉट राइट नाउ। अभी मैं सो के उठी हूँ मैं एंड दैट्स आवर रूम इन द बैकग्राउंड। आई एम गोना गो शावर एंड देन गेट ड्रेस्ड एंड देन वी गोइंग टू लीव। एंड ऑनेस्टली आई एम वेरी स्केर्ड कि हम इस मौसम में बाहर जा रहे हैं बिकॉज हम पहाड़ों के ऊपर हैं लाइक निंजा हथौड़ी। व्हाइल एवरीबॉडी गेट्स रेडी, मैं थोड़ा सा कॉफ़ी पी रही हूँ जो मिल्क पाउडर से बनाई है। आउच। मदर आर यू वार्म एंड टोस्टी? Are you ready to go? Ready to go. मैं ये भी डाल दूँगी। उसका पागलपन कभी खत्म ही नहीं होता है। But yeah, are you enjoying the view and the मौसम? Yes, it is beautiful but scary. Very scary. I am a scared kitten. Though the view here is beautiful, अगर वेकेशन और किसी चीज़ के लिए नहीं, this single-handedly is worth it. The mountains there. ये सी कितना कोहरा कोहरा हो गया है पूरा। मतलब इस ट्री जो होटल के अंदर है, ये आगे की सब कुछ धुला सा गया है। और मंदिर यहाँ से नीचे है। But look at the rose. It is the rosiest rose. Follow me for the roses. See, रूम में घुसते ही इधर हिबिस्कस का प्लांट है एंड रुक जाओ, बंद कर दो उसको, अंदर बंद करो। वो रहे सारे प्यारे प्यारे रोजेस। वहाँ देखो येलो भी है। कैन यू सी? कैन यू सी मदर? यस, राइट देयर। सारे तरंगे तरंगी प्लांट्स। I'm going to take a couple of these flowers and then press them in my phone so that वो उनकी leaves मेरे पास हमेशा रहें as a memoir for the trip. चलो आओ सोना, 2-4 ब्लॉग अपन भी बना ले, वर्ल्ड फेमस ब्लॉग। ये है हमारी सोना, ये है मेरी भांजी और ये हर जगह भांजी मार लेती है। वहीं मेरा भांजा है, वो कुछ भी नहीं मार पाता। मैं क्या करूँ कि वो कार्डबोर्ड जैसा हो गया। हमको तो कूद के जल्दी से तैयार करा दिया। कोई पागल ला लो, खुद एक भी रेडी नहीं। वो चुप ही नहीं हो रहा ना, मैं क्या कुछ बोलूं। हाँ, उस रूम में जाके बैठो, कर लो। Now we're here for lunch. This is our view from the place, and here is everybody. Hi. Hello. The lunch we had here was simply delicious. It was like really good North Indian food, and I would definitely recommend any of you going to Kainchidham to stay here because it is a pretty good place for the view and the food and everything. Plus, this is just us waiting to get any update on our car. थोड़ा सा एज से हट जाते, पता चला फोन गिर गया।
The camera is so not doing justice to everything that is happening here. Oh my god. I know, अभी landslide हो गई है, so we can't go anywhere. But even though we can't go anywhere, मतलब मैं नहीं जाऊँगी, मैं अप्पू के साथ रुक रही हूँ because he has a leg injury and my parents are going to go visit the temple and then if कोई गाड़ी का arrangement होता they'll come back and take us. यहाँ हल्की हल्की बारिश अभी भी हो रही है but the view, the place, it's immaculate. And this resort, Amar Valley Resort, is at the very high peak of the mountain. So उधर जो है very nice, मतलब and बारिश के मौसम में आने का अलग मज़ा है. वहाँ पे इतनी धुंध है, I swear to God, the mountains are just disappearing. Wait, I'll show you. See, इतना धुंधला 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 and that's the mountain. But most of the mountain is smog में गायब हो गया है. But oh my God, the place is to die for. And then there's a waterfall niche there. That's the waterfall. There are birds. Everything is bhiga bhiga. I am also getting a little bhiga bhiga. They walked the mandir for me, and this is the Kainchidham mandir of the Neem Karoli Baba. It's a very holy place and it was a very peaceful visit. Like usually mandirs mein bahut rush hota hai, but since this is off season to be in the mountains, rush kam tha, so we got to peacefully worship and हमने वहीं बैठ के कथा की, and it was very nice, very religious, spiritual experience. After visiting the mandir, we came back. We had delicious dinner at the hotel and then we decided to play some tash, which mom did not want to participate in. We really like playing tash. It's like the only thing जिसमें हम सब लोग peacefully खेलते हैं without a lot of fighting because all of us tend to be very competitive. Zoom in, zoom in. The monkey is eating mango breakfast. सोना? वो गुस्सा हो जाता है देखो. आई थी सही में. उसने मुंह फुला लिया, वो उधर चला गया. चिड़िया. आज के we'll go to मंदिर again and then leave. तो तुम लोग सो सकते हो या whatever you wanna chill and everything. We'll see. होटल प्रॉपर्टी घूम सकते हो. We'll sleep for 1 hour. होटल प्रॉपर्टी तो छोटू सी अनंता तो है नहीं है. But अभी अप्पू सोना चाहता है. ठीक है. तो मैं और अप्पू जाके सो रहे हैं. नहीं, अभी नाश्ता करने जाएगा. अरे खा तो लिया. नहीं ना. अभी नाश्ता जा नहीं. खा लिया. सी मैं आज 2 बजे से पहले डॉट पूरा तैयार हो जाऊंगी क्योंकि मेरा 2 बजे वो रजिस्ट्रेशन है मॉक कॉलेज वर्क. वो बिल्कुल भी मिस नहीं हो सकता है. अभी का टाइम हो रहा है माँ? अभी 10 बजे 10. तो मैं उससे पहले नहा धो के पूरी रेडी हो जाऊंगी. बट अगर आप लोग मंदिर जा रहे हो तो हफ्ता लावी स्टॉप सोना 11:30 तक नहीं है. चलो भी नहीं है बॉय मदर भी नहीं है. बाय बाय. After waking up from our nap, me and Apu just chilled, we played around, and then we just did all of the packing because we were supposed to leave this evening. And then again, हमारी train cancel हो गई, and then we had to take a cab, which was pretty good. It was Ertiga all the way to Delhi, but you know, road trips for like 8-9 hours is a pain, and I absolutely so uncomfortable. And the driver, he goddamn gave me a heart attack. He drove so fast, it literally made me cry.
As you can see, यहाँ पे monkeys ऐसे टहल रहे हैं as if उन्हीं की property है. Bro is chilling. Really wanted to eat some pahadi Maggi, so we finally found a stop and I really liked it. मतलब it was just for the experience. Obviously Maggi तो हर जगह मिल जाती है, but this was bomb. बार बार अरे दैट तेरी 2 मिनट चुप रहो सब. फिर से करो क्या? एडिटिंग नहीं होगी. ब्रेड पकोड़ा मिल रहा है मम्मा. क्योंकि अपन लोग ऐसा नकली बनते हैं, सोफिस्टिकेटेड पकड़ लेते हैं लोग. बाहर बारिश हो रही है. पहाड़ों में और मैं मैगी खा रही हूँ. मम्मी ये बंद कर लो, पानी आ रहा, भीग रही हूँ. बेटा हो ही नहीं रही ना बंद, गाड़ी बंद कर गया है वो. हाँ माँ चुप रहो. कैसे है? खाओगे? एक बार चुप रहो सोना. अच्छी है. कैसा है टेस्ट?